Este es el Centro Nacional de Referencia de Madera, Mueble y Corcho, y hay varios cursos que tienen módulos de taller, y este concretamente es un aula técnica. Entonces es un curso de proyectos de carpintería y mueble que es básicamente de lo que se trata es de hacer diseño de mueble relacionado con la madera, pero sobre todo es un aula técnica, un aula de proyectos. Entonces aquí lo que enseñamos básicamente es a diseñar muebles y a la realización de prototipos previos a la fabricación ya en serie del producto. Entonces enseñamos muebles programas los programas de diseño de mueble que están más establecidos en el mercado, que son sobre todo AutoCAD para hacer los planos y para la representación gráfica de los renders el 3D Studio Max. Intentamos adaptar al aula los programas que más se puedan adaptar a las empresas que lo van a necesitar. Entonces estamos en constante contacto con las empresas del sector para saber qué demandas de producto tienen.